Tere! Oleme ikka veel siin Rõngus, liider töögrupis. Ja ma nüüd küsitlen Andrus Ekkorit, kes on Peipsi Alutaguse koostöökoja tegevjuht ja juhatuse liige. Missugusest ettevõtlusest on teie piirkonnas puudu või puudust? Kui ettevõtjatest ja ettevõtlusest rääkida, siis võibolla kõige rohkem on piirkonnas puudu ettevõtete vahelisest koostööst. Ja kui nüüd konkreetsemalt mõelda, mida nimelt, siis võibolla meie väga võimalust rohke puhke piirkond eeldab nagu rohkem teenindust ja teenindavaid ettevõtteid, et võibolla neid on mõnevõrra vähe. Ja see on kindlasti üks võimalus meie jaoks, et teenindust ja erinevaid tegevusi ka puhke piirkonnas nagu rohkem pakkuda külalistele. Aga mis sa arvad, kas neid asju saab liidriga paremaks teha? Või mida üldse saaks ettevõtluses liidriga paremaks teha? Ja kindlasti saab neid liidriga paremaks teha ja seda me ka püüame, et kui meie strateegia koostamise ajal uuringust tuli välja, et ettevõtjad ei hinda eriti kõrgelt koostöötaset ja samas ka projekte menetledes selgub, et nii ongi, et nad ei ole eriti koostööprojekt valmis tegema veel. Et kindlasti on liider just see, mille abil me saaksime neid suunata enam koostööprojektidele. Ja üks mõte tuli sellest ka rääkides täna Rootsi kolleegidega, kes ütles, et nende liidris ei olegi võimalik toetada üldse üksikud ettevõtjaid, et ainult ühistööd ja koostööd tehes saavad nad liidrist toetuseks raha, et võibolla siin on mingi iva ka meie jaoks. Aitäh, Andrus!